ja annaksin siis natuke informatsioon edasi meie jaoks Flightini, nii vaatab kohe peale, et selle vooli see Flightini. Ja... Ja teidi, kes siis ei olete koha ja kohaksid saada. Ja kohad ei ole tulnud, siis on võimalik seda teha. Laulus on eritus Facebooki, igapoolselt saab meeldes ütlema, et mida Tallinnale vaatama.